Dame ni debatana sumurong sian saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras manita saluhu na kadamang nainang nga ni holongan di bagasan Kristus Yesus, ahangin na pinaribot. Salam sehat manoktok. Saya diurupi Tuhata mahita, magdalan di dalan narudubon. Boto tagas dak selesai dope pengaruh ni pandemik corona sa pulusiaw. Ala dili Tuhata do kita hanta barita nauli marite Markus 12 ayat 40 sada 144. Didok nahudul ibana atau doko poti parasian gabe dibereng ma pabayanan ni hala na madabu le peng na poti. Jadi torok ma namora na madabu na gudan las Roma buru-buru nama balu sada da bugus di dabuan matusi 2 rimis 5 saset di yo Yesus maka sesiana di nama mandok nasida situ tuh kata kotuamu kumodang kona di dabuan di nama balu na pogosan tu bagasa ponte parasian itu asa saluhut akan nama dabuan ini ay siya lobi-lobi nasida do di dabuan big alai ya parupuanan sian pogos na do di dabuon saluhut na di ibadah tuk sado kanguluan na itu sahat na si pata mekel luyo bolo binige istilah pelean moloyo persembahan karupet akama kaina saya termekel suping do iba molo saha janita tarimo tu pelean alaniaha atar jarang do pepelian na binoto sian na tarajar roha yakin alam memang kantong persembahan taibe nang disedia hodoi untuk menetap manokto asaladong kebatian pasti kesedia hokia dengan nang pelea. Jadi sungguh tradisi nggak kebiasaan. Jadi akar wasipe nung ngari persiap pokian siat jabu nabe taringo dia ma uangna nagabe si pelehononna di ibadah. Alenang pesasi tongna gudang musedo asumsi bahwa sana ujung napasanga pelea tu debata manang semua dia mana pinasana rupane manang natafsiran ni terserah ma na pinasahan ni tangan siamun na sejadi boton ni tangan siap birang. Memang di surat itu di Matius 6 ayat 7 asa jumpa di lehoko asiasi unang ma pola di boto tangan musia birang na di leho tangan musiamu akamang kainang na di holongan di bagasan Kristus Yesus hahangin na pinaribot unang matong tapahami mana na taajar o di tonga-tonga ni Uriah setara Arabia justru molo asiasi do si leho-lehon berarti peleatai dan boy ita goari si leho-lehon asi diroan di debata mulak tu debata merhitena patulus lonna sehingga gabe jolmai sadiri na mangatur dia si lehononna sehingga didok nani lehon tangan siamun dan gue tangan siap birak dan sumuni adong musema mo napasahaton pelean naon gabe alasan maon ditikin apa sa pelean ni didok ma pelean karupet siap bahasanya judul meralasanna karupet artinya uang yang digenggam erat hingga sampai kumal ay memang akan nabagopu do na dipasahap di kantong pelean ada musema pelean niya tong marhite na panguluang motivasi tuwa karuas sa maniming-iming manangisi na pasaha pelean na sa inalehonon di debatado siya baluagin diyang sinopigadda adong may sinima lopi adong 10 lopi bakal adong 100 lopi manang adong musay istilah konsep taburtuwe manangisi na makaringgason mamelehon pelean na tu debata say na dapo ta pasu-pasu na sida
manang malua siya ragab di parmaran atarimara. Alay perlu do tapahami akamanga kainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo tabung tuai do, molo hita do na mga turun peleata. Jala memang gabi silo molo modo dan boy pasapelean manang na iko pasapelean kita yang tahu. Dan kita belum memahami bahwa persembahan itu adalah menjadi layak untuk milik Tuhan. Idora ala nasi lopi ti mamakana marlopi ta peleata teh. Ate kamang inang nani olongan. Marlopi peleata terus. Boy mara ni dok jolo alana olodo molo sotor dia lusi de batana tang yang tai termuruk do kajol mai. Paturi mas tu de bata ala iterso di lopi gadda peleanna siapa begijang jala na paluonna dinna na sida siap paramaran ujungna hirana somaso tuhani mamasu-masu gabe hepot gabe diorui peleanna te mana na gabe maddau siap de bata bado huriatta adong ratong bulan somonya te mudah-mudahan jangan. Sebenarnya ada mutak motivasi ta dina pasa peleata tu de bata. So tunggu taleho peleata ala hasongala malang ala meila hita sia suderu asli muria na pasa pelean na hape tadang. Akau mana yo na pelean manang ala na binereng dongan na pehui dongan. Manang adong de bana yo na godangan maruasi na pasa pelean ala tradisi. Mana ngala pelean na terpaksa pada dasarnya nagabe motivasi manang alasan utama pasahat pelea kita tu debata ima kesadaran gok di Jahoba do tanoro di isina porotidioro di pangisina kan inna do di Psalmen 24 ayat sadai memang tergurang dua kapeleanon. Odang Allah sadari ramu kilau selesai lau pasahat patorakon alai otik adong durani pada narubi didok ola ima pelas itu tungon simbol di sitaonon hinorkon di hukuman ala dosa jadi iko bayano ma pelean pangurasa pelean hasani dosa asa di palubang di payas di batak pelean bika adong may do pelean si pangano do itak nalamot sebagai bukti ucapan syukur yang diberikan demi kemauan baik sebagai pengganti keseluruhan dirinya naung ditubus dewata adong merdeba pelian kata ima pelian hasani dosa na jojo dido asam korban penebusan salah molo salah hita ba mangido hasani dosa molo salah ruasi riko mabayano pelian penebusan salah unang manoktong di padulu siap pumuani ala memang halak nama dosa si somani dianggap najis itu di padulu tu belian di hutan adong medok pelian sepak manang salamin manang pelian perdamaian manang pelian haluaon di dok mon hamulatian manang ukak ni rohan na yes tu debata ya kurang ngai dope adong mamuse pelian patumonan manang buah sulung sian garun nataula buat sulung sian nadong na ta dapo sian na taula adong model pelian ujukan do pelian persapuluan nama rupa pelian persapuluan pelian na khusus sian na taulai hasil na gogo na taulai sapar sapului gogo na taulai debatado na punai adong model didok persembahan nyawa Ilo Tuhan Yesus ima pelian hadari dan diholong na golon siya na prosea. Mula dong luasi na mamelehon dirina nagabe teladan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mamelehon dirina disilangi asa adong korban kasih karunia molodang tersilang Tuhan Yesus. Ba mungkin kita ekosahan do Tuhan matean. Bolo tayo do pe kisah ni si Stefanus mate martir perjolo ibana dibunuh oleh kaum Parise didangguri ibana ala membela bangsona kana persea jala mangiu manantoro akada perpudion nagabe martir na bersiap martir na perpudion ala la pararat berita dauli
dan yang lain sebagainya, pelian pamatang, pelian hati, pelian rohana pikiran, laho pasahato diri tu debata, laho ma paraton barita nauli, pelian pamatang rohana pikiran ikut badia, nang sarobang doh protidion. Alai gabe nauli nani halason doh nasudengkat di debata ma, nai pakion di debata saluhu na pinangidoi dalan laho pahebak konsakka di debata. Ataho kamu masa mahamu akai de pasal medo ede puji-pujian, ede paratudion. Persembahan hati yang juga dikatakan marhite kerinduan. Asaulu rak marsaur manoktom diakka para sauran ni huria. Termasuk ma di bagasano korban perasaan. Korban perasaan ate. Iba pelean na khusus tu debata mangalehon hati gora do hasitongan dan boy hato rimas mana mamalos na jado hajaton alaniaha alana debata do na puna pamaloson makana ikot tapasa dirita gabe pelea tu debata songani nang pelea tikki do gugu pelea tikki do gogo ima margite nama mereng, nama nikir akan nama said, na di penjara, jalan nama ngalehon, gogo tuapkan na uasan, doh na di penjara, ibadah yang murni dan tidak bercacat di hadapan di debata. Iman nama melehon diri nama nikir na yatim piatu, doh akan nama balu di bagasan, hasusan di gulu nasida, odoh hadaulaton na yes, jalan nasomar lidang di rohani debata amak. Madulo akan nasomarama somarina do akan mabalu di hapersuan nasida hud mangaramoti diri niba maralohon protidion unang marlidang baru dapat pudi buse pelean materi ima uang manang barang ima kana somal sapa satu ria sadi kelola obar tu padohan di Tuhan Yesus lau pada si pengulang di kupiai lau babagason mata arah jauhna. Tapi jujur rata bigi umut dia karua semadok. Bohado tutu ngasona kona PKK hamion ngasoboy may mangulak na corona. Bohado pasahato do pepeliat gereja. Ya dong mamusen na marong utumuton ay nagulangan di huriaon pelean. Ngatuluhan yo patali pelean di gereja. Adong musedo pelean bulanan non, bubuat tahunan non. Asing musedo pelean diakonia, asing musedo pelean nyakana asing musedo pelean ragam. Saya marong untuk madua sonate. Rahaya ta begi. Bakar mungkin Allah do rahita. Termasuk nama dogi. Jaladang pala salah kita nama bigi. Alana sasitongna molota jahape pada Nairobi songotur po evangelium tak. Mulai siya bangsa Israel na perjulu nunga maragam makapelean jalan maragam ng ari raya si pestahon nasida marahite pelean si tutungon dadaholan di pada Nairobi, doho donang di Bagacoro, uju di zaman di gulu di Tuhan Yesus. Marahite buku misnah hukum Yahudi, pola doa dosa tolu, poti di jolo poti persembahan di guare mai poti parasian, pelataran. Alayang go i dakola be sadari makatahuni. Sautik ala kebetulan poti parasian non di pasahat marhite turpukon ima poti parasia tuaka perempuan tuaka dakdana tuaka nagale saya di julu di bagas coro ini di jakko poti di pasahat akka jahudi ma pelian dasida tuaka poti jala omana suraton di Markus tarimo tu poti parasia peti persembahan di dok diturupun dia pistil tau atau dia si guru honota bohalata ni partodiota marahite na bineren jalan na hiajaron di turpukot tuhita rabdo Tuhan Yesus
Akamanami na namin ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Sudedo na prosea selaku dia pengikut Kristus tarajo pasahat pelea tu debata. Hati hai ujo di bagas coro Tuhan Yesus hudu-hudu libana pas madopak konpoti parasiani. Gabi boy matakas di libana akan mangaleo peleani. Di ida Yesus matong namorai na pasa pelean nasida. Urang do tutu na pinasa nasida. Jala dangadong nasalah di si. Nak pedang di surat to sadia nominal ni pelean nasidai. Alaya dulu siya nakanamorai sahala namabalu na pugos. Namabalu na pugos muse. Pasahato pelean na hola 2 rimis. 5 saset. Molo di Bibil ta bahasa Indonesia di dok 2 peser. Sada duit. Meragam pelea di pada Nairobi nang di pada Baru nang satu saunari. Alai terupuk tahun mangodolohon bahwa sana nama balu pe na bogus pe dana pe ikuradido pasato pelea. Jadi dada holang namora tarjo pasato pelean na alai do nang na bogus. Haru corona pe dak si pangabati pasato pelea tu debata. Alanya ay memang tetap do debata pamurubit. Marhite siya turpukon marsiajar mahita dan denggap kape maddo ay buhado pelianon. Saya gurang na pelianon ay buhado do peita na pogoso pasa pelean do hita na coronano. Karena itu menjijikkan hati Tuhan. Sudah doa na proses tarjou pasa pelean na tu debata. Pasa pelea di bagasan ha proseao ima nomor 2. Ikut di bagasan ha proseao. 2 rimis donian pelea ni mabalui ale di dok Yesus dia opak plutolu gumodang do na di dabuon di nama balui na pogosan tu bagasan poti parasiani asa saluhut na di dabuon ni saluhut akan nama dabuon ni rimisi manang peseri ima mata uang lokal ni halak Yahudi na met-met. Yasen ima mata uang ni kekasar Romawi no met-met itu. Hati hai adong itu ragam mata uang ni halak Judea. Ima mata uang lokal Yahudi. Mata uang daerah provinsi Yunani. Dok mata uang kekasar Romawi na biasa tabigi dok kupang manang dinar. Molo dikonversi tu mata uang di Indonesia, hira-hira 3 rupiah mapelean di nama Balui. Pertanyaan di kita, tapi ini satoke. Alana dedok nakiningan akan mata uang na met-met. Operado jotado tapi kiri ate. Usaha setiap orang percaya laho mabay di bana marpugos na met-met, jalan na met-met. Dipilih mau tanpa sadar pelean na met-met. Ido. Pada dok nak kiningan ikut jolo berusaha dok. Itu harjo bobol. Gula-gula, itu harjo sikaret. Itu harjo macis dok nasi. Asa tabo tarong do cerita soalnya dia kemang kanang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Ujumar minggu sada doli-doli. Alana terlalu sibuk gimana harwana margejeton na ibadahon. Apalagi mabigay jamita saya HP na mali biciti HP na sibukon ibana di Android non lupa balibana di dia di pihak kon ibana na kiningan uang pelean na pinaradenesia jabu sampai di musik ibana aku nak kini berko le tu sapi nih aku nak kini berko 2000 bedagu apa yang aman jono peleani di bain perhaladui si pakumu peleani sebingung may mana sebingung nian dang pinoso manang narga sa kulit padang alam sudah tu nai babua alam mungkin ngese dia oke di masa jam kabe adong mahapit tapit harawat di sakku di dopek nai adong 2000 las ikomol ibana mai ilopit tong ipasak di mana mei tu peleani
Alian dona sodao peleani aroma amata sahala na siapuri igoi baibana. Ama? Nyon na di pasahat hepeng harga 100.000. Do sigo doli-dolion ipamasok mamuse sebelum jauh inganan ni pelean ipamasok langsung. Duksaha ngamar dalam inganan ni peleanon di usia matai me. Ama nakin hepeng nyaman di madero. Ama perasaan ama terjadi pikiran ni doli-doli. Nah pasahaton uang nak keningan nombek beti terserah bagaimana di mana dia ditempatkan uang persembahannya yang telah disediakan. Alay aladong hepeng 2.000 ime pasahati bana. Alay pasahati mana mamusi uang 100.000. Bawa ma perasaan di mana usuk kumajuang. Kembali kita kepada berapa rupiahkah persembahan di nama Balui? Saya nogeleng. Dan nama ngetong-ngetong pelean tahu. Alay mengajari kita. Tarimo tu pelean na di bagasan dia di roha. Doktor di roha. Manghuto Matius 20 ayat 2 di dok. Upah ni sahala persadari upah harian di partikian di Tuhan Yesus ima sahupang. Molo sahupang mo nang na Indonesia dok sadinar dos may ono plopat sen. Ono plopat duit. Dos may itu 120 rimis manang 120 peser. Alani itu boy mata pakiram upah disadari upah harian di Indonesia minimal 100.000. Berarti sahupang 28 rimis. Jadi sarimis dos mai kira-kira 720 sada rupiah dan juta dan ribu rupiah. Molo tabulat ton 200 mahape. Jadi boy do nota pelean ni nama Balui 2 rimis. Dos mai kira-kira 1.600. Tentu memang pada hitungan dan gue pasti eko parobarota mungkin bisa aja kurang, bisa aja naik. Berbeda doh pendapatan di sana daerah. Doh penilaian mungkin juga turun kuotanya. Alai 1.600 pepelian naik dipuji Tuhan Yesus doi las rohani Tuhan HP hita olo do talesengi do ngata molo marpelean 2.000. Puasa dipuji Tuhan Yesus. Halusna dia ya opak lopak di dok. Aisyah lobi-lobi nasida do dua B. Alayang ko parapuanan nama baluan na pogosan. Siap pogosna do di dabuon saluhut na ibana. Hosana di leon. Ngoluna di leon. Tung sabdok hamuluan nih. Gumodang do na pinasanya na babalusia na kana morai. Na mangguto para tongan di Yesus. Ala na pinasa ni nama Balui saluhut na adong di ibadah sumengo luna pola na adong binataring di ibadah ya namorai nang pegudang nominal na pinasa nasida aduldo pegumodang nataring di nasida asai mas suat-suat ni Yesus dan balga di rupiana di bere ayang gojolma di portibion rupiana do di bere ala yang go Yesus na binareng na roha hapor siaw ima ketulusan doho uduk di roh. Suhak-suhak di Yesus nama mereng roha doho hapor siaw ni jolma ido na pinasani na babalui. Dan apalah doknya secara gambaran tarimo tu hapor siaw ni na babalui. Jaladang apalah tersurat di sol sadia pelean ni namorai. Dan apalah di dok rupani dan di jalo pelean ni nama murai kau suatu salah hidate. Alai pelean ni nama Balui ima saluhu moluna. Marhite pada wanita kasma nasomabiar nama Balui di moluna ala prosea ai debatado nasumari moluna. Debata adong nama ngurupi ibana. Ujo marokel ujo murangan ibana adong do debata mangurupi. Di sima tarida pos ni rohana na diramoti debatado ibadah. Behahe tak kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Ditikin apa sah peliata apakah tapa sah peliani marhite haporsyauta di bagasan udud doh tulus ni rohana. Manang tarajumi do pegabi matpogos mahita molo lam tapa sah peliata manang nagani moro do padaramata molo tapa leho peliata to debaga. Jadi semangat kami
gabe so tarkara wang sikola tidak dana alani pelianon, gabe so boy tatuar ninata akaikan olan alani pelianon, omma alus pakasukun tiap kadongan na sayol mabayan hacik rokan itu kan. Alayang ko na puguson, tudebatado ni pasati bana koluna na masyajar mahita taringo tu ngulu so na pinasa ni nabagalwon dan mungkin di pasar bude bata hita madalani mulutan ramutan na jala paso-paso na gitu. Ya dungi pasaha mapelea muhobara tu na adong na jijalo siya debata. Hobara tu na tadako siya debata. Memang naksadia 1.600 rupiah di partikia sonari. Suang soninang 2.000 di partikia di Yesus. Mangihuto Yesus kumorang do pena pinasan na mabali siyan akan namurai secara ekonomis nang masuk akal. Alay ito tu dan paretongan ekonomi na nihatan di son manang paretongan matematika. Paretongan di Yesus di son dan paretongan di Portibion. Alai gudang dora nakita pe moloyo mamilit etor parlojo do marlojo manang mamilit pelea ni namurai ido otek manang gudang met manang balga pelea tai tapasa masuk dalam makam lagi bahasa-bahasa di debatan 2 beser do pelea ni nama baru na bogosi ido na adong di bana alai tulus do duk di bana korsia Tuhan akan mempersiapkan yang lebih besar. Songoninunang di tupunya pinggalium ta di 5 Musa 10 itu takas do di suraton asa talemo peleata hobara tu natajalo asa dada dos nominal ni pelea ni namora tu napogos lambalgado di jalo basa-basa di debata lambalga manang pelean niba ido dan ala lambalga pelean niba lambalga paso-paso di debata. Justru sebaliknya, lambalga pasu-pasu tajalo, lambalga mak peleata. Alani komanak do hita diturpukon. Dan adong didok disom memang, na ditulak debata peleannya kanamora. Alai na nyodorhon di Yesus, marhite padohan nai, asa tapasa peleata sian haporsiata do sian sadok muluta. Dan maribas napo, dan maribar napogos, manang namora, nama baru, manang nadang. Setiap orang harus memberikan persembahannya. Saudok mai soman natar surat di Roma 10 sada. Pasangat tamuma daging muna baik pelean nama ngul nabadia nani halomoh ni debata ima hadaulaton ni nama roha. Hadaulaton doh pelea tu Jehovah ido topi diminggutkan. Kadongan nani holongan di bagasan Yesus Tuhan memiliki kontrol untuk setiap manusia. Di 3 tahun nasal ku ada cerita di sada hutan, sada naposo, doli-doli, nama nolak, asa prosea tu bebata. Tak prosea au na di boto sude, boto debata sude ngulu di acol mau. Di boto debata adong kontrol di ngulu di acol mau. Alani isowaibana menguji ngulunai bahwa Tuhan dan boy mengatur mulu di sana, audo mengatur mulu. Ujungnya gak bedang mangan ibadah para sadarian. Alani lomosna Roma inana saya usaha mama leon sampai si panganan tabu dala diuji dileo dan ngolo dak dana ki sampai marsupa dak dana ki doli dan mangan sadari. Alai dicoba maknai mangan mangan lari madak danakon sampai pola mencaki. Sampai pola mencaki. Dak tolak ni oma nabe mencaki. Ujungna di pihak komasi pangan natabon di labung ni hawi mencaki tadi. Ape hirana yang maraduk tu botani Roma akan amabu akan tenggen pareman sekelompoknya kap parampok dodin nai. Hitir-hitir madak dana kon alita dado biasa do lewati. Hitir-hitir maibana muado. HP adon masih pareman isian nama buki mamereng si pangan natabu di bonani hawi.
Anggo parjol bikin nasida ngasada pon adong sipangan na tabu. Sotong oddo dalan di jol malaw manaku kita mana. Sotong na di bay na para dola para kupo kita racun di son. Atau uji juga olo tutuin na di banai. Olo do tohoi kabereng majo. Ati balon namang itipiti di son. Alay saya paron sida ujung nado masangalak siap para poki sian na tenggeli mamere tu gijam dibereng ibana dong dak dana dulu di gijam. Dipaksa maturun. Dipaksa mah tangis. Tara toko dak dana ko saya tu matangis menyesal di keadaan ini. Alay tara langsung pa ibana so jadi mangan ibana salileng so sahat selesai so panibane. Ujungna gabi persea mah ka perampoki bahwa tohodo ibana di sipanganoni nah diracuni dipaksa pada dana kondangolo alani sumpah dipaksa dangolo ujungna didampuri dilubuti dipukuli nasiga mada dana ko sampai marbudari soba ujungna terpaksa ikonolo mada dana ki dialam maidani dialang apa memang dengan racun di sini butuh ngado dana kita bagubah nak penang bagurbak merda lau maka paremani lau maka na tenggini sube sian dana ki mulai siadi sadar madak dana ki toho do ape di boto di bataran na masa di mono ada bagi Tuhan kontrol hidup setiap manusia alayang ko para jahat akka sitakan roha akka si jogal bau ba sama sekali molodak prosia tu di bata jalanan di peleo dirina bah sia-sia kehidupan alani dua kadongan ani holongan di bagasan Kristus Yesus pemuda ipe akhirnya ikut diakui do adom de bata na memiliki kontrol total atas setiap hidup manusia itu memang nama balui na pasato pelean na nama hadaulaton na pasahato pelean na sadok moluna gabi pelean na mangulu tu de bata ido nariko tatiru ido nariko pakeota cara ni nama balu manang dia pe balgani peleata naing ma sian nanyojar ni rohas sian nanyojar ni haprose unang kia paksa molo tumbal gape nominal ni peleata alai dam nanyojar ni roha dang gabe obat tulo meneroha ni batai dang jalan molo pertibion na taridaido di ida alayang bude bata rohado di ida para bue ni haprosiao otikdo na pinasani na babalui alay boy doy palasor rohani Tuhani Yesus menidai sonang rohana jala dipuji alani di pasaha haprosiao na yakin ibana bahwa setiap orang yang menyerahkan diri betul-betul tulus ikhlas kepada Tuhan dakola dipalua siapa marah dakola dipasu-pasu ala yakin di mana nasari honon di debatado moluna jala manoktong di bagasan aluau nasiat debata alani las nirohana las nirohata mida Yesus tapasaha mamulutta pikiratta hadiriota peleatta tapasaha mai di bagasan haprosiao doa untuk diroha amin.